Бағыт уақытың қадырын білмектедір балам. Уақытың қадырын білгіл. Бар балам. Он яшы етмей әкем, еділ бұ дүние. Чәғе тоғылынып ойна вермелі. Оған ортасынан кечен мет суы, ишікли ишіксіз бойла вермелі. Он фекір яштақан, еділ бұ дүние. Қайдар мен кідейіп кепілі әвермелі. Күн-күннен үйткөшіп келген күнлері бір-бірінің үйбіні кепілі әвермелі. Овадан көзірлін көңліні бақып, тәмір үрік білін жоғашы вермелі. Тақтырыны оның кешфіні чекіп, бақытлы менділлер ашы вермелі. Ерімні пайлап болмақ керкіше. Оны пәк сөйгені хақла вермелі. Саңа верлен мәхрі бейлін ұшап, халал зәхмет білер, хақла вермелі. Әші аштақан хедір бұ дүние. Арқаңы алада үплі әвермер. Ұдық елі дүшін ел осы дейін. Етчек мидірін чәклі әвермер. Берлин алқымынны хеділ бұ дүния. Ентеплер яшылымны яатла вермелі. Күйзі күнлер білен башағай болып, еллардың еллары әкла вермелі. Yetmişten geçen son hedil bir dünya. Kalbini pekliğe oyka vermeli. Öğüt ünlü verip yaş elenleri şerise başını yayka vermeli. Şey deyip hallın çaktan sonku demeçen günleri kalkandı daşa vermeli. Asıl mı hedilsiz günüyor iken bunu hedil edin. Hormatlı arkadağımızın Halepa şağırtlı görevlilerine esaslanıp Мен бой ішім Түркмен тұнғытынды өч мөзек мөхірін ойыр. Жұмайы Адмұратовың яқты әдігеріні бақшыдым. Оның мүлен үлкінші едік бір мау әкраны көрінмек, нефивәмің чуәлігдір. Шейлекен бұ қиысқа филіміз, Халипаның дөрі жүлікті әден ең соңғы ішідір.
şagirdler ölmeýärler. Olar birinji ömri ýagty dünýäde, ikinji ömri bolsa, mehriban ýüreklerde ýaşaýarlar. Ýagşy Mehmet Goşunow.